Nosfaith dda, a chroeso i'n plygain digidol eleni. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi yn rhithiol fel hyn. Gai ddiolch i bawb ar ddechrau'r plygain sydd wedi cymryd rhan am yr holl parteion ac unigolion, dod i'r capel i recordio ymlaen llaw a gwaith paratoi. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniad heno. Gai diolch hefyd i holl aelodau pwyllgor trefnu'r plygain am eich gwaith dyfal fel arfer. Mae'r plygain yn hen arferiad i ni fel Cymru, mynd yn ôl cenedlaethau. Ond er hynny, mae'r plygain yn parhau i siarad efo ni, i gyffwrdd ni mewn ffordd arbennig. Mae'r alawon a'r carolau yn arwain ni i ystyried arwyddocad genedigaeth Iesu Grist. Yr anogaeth hwnnw i weld Iesu Grist fel goleuni'r byd, i ddarganfod ein goleuni ni yn ddoef, goleuni sy'n trech na phob tywyllwch yn y byd. Boed i'r amser yma yn amser bendithiol i bob un ohono ni, can amser o wir addoliad. Yn enw Iesu Grist, goleuni'r byd. Amen. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defnydd. Yn sydyn, dyma na gweld un o'r angylion, yr arglwydd, ac roedd ysbander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrth nhw. Peidiwch â bod ofyn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, y Methlehem, tref y Brenin Dafydd. Ie, y Mesoea, yr arglwydd. Dyma sut y byddwch yn ei adnabod. Dewch o hyd iddo yn babi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo yn ei feiliaid. Yn sydyn, dyma'i miloedd angylion eraill yn dod i'r bolwg, fel petai'r holl angylion y nefoedd yn addoli dyn. Gogoniad ti Dduw o nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaear islaw, a bendith Dduw a'r bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliad yn dweud wrth ei gilydd, dewch! Gadewch i ni mynd i Bethlehem i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrth ni sydd wedi digwydd. Calon fi, i'w lle'r ddi,
Good morning, Lord, my heart.
Christ, be our Lord.
breintiau, mae perigo o'n holau, cyn delo dilangau di hangon. Mae heliwn ddydd camlod, a swper yn barod, a'r bwrwediau osod o grosiwn. Mae'r dwy law fyd am hoelion, yn derbyn plant a fraglon, i wlad y gan am nefo, i wlefa yn dragwylo. Amen, amen, oed moriad bydd amen. Halleluja i'r Mesaia, sy'n maddau bydd. Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.